Mi nombre es Ilishka Rodríguez, soy miembro de la Universal en Panamá y estoy en la Hoguera Santa en la misma fe de los obispos y pastores de Brasil y del mundo, y voy a enviar mi pedido al Templo de Salomón. Yo tengo 15 años de iglesia, nunca dejé de participar de la Hoguera Santa. Siempre he presentado mi sacrificio y Dios me ha bendecido. Mi nombre es Marisabel Vigil, soy miembro de la Universal en Panamá, tengo 6 años de iglesia, nunca dejé de participar de la Hoguera Santa, siempre he presentado mi sacrificio y Dios me ha bendecido. Mi nombre es Evelia Guardia, soy miembro de la Universal en Panamá y estoy en la Hoguera Santa, en la misma fe de los obispos pastores de Brasil y del mundo, y voy a enviar mi pedido al Templo de Salomón. Mi nombre es Ixel Lewis, soy miembro de la Universal en Panamá y estoy en la Hoguera Santa, en la misma fe de los obispos y pastores de Brasil y del mundo, y voy a enviar mi pedido al Templo de Salomón. Mi nombre es Giovanna Beitia, soy miembro de la Universal en Panamá y estoy en la Hoguera Santa, en la misma fe de los obispos y pastores de Brasil y del mundo, y voy a enviar mi pedido al Templo de Salomón.